Үтүө күнүн эпиргэ Саха сирин информационный бири күнүскү таһартын көрөҕүт студия Александра Черноградская үлэлиибин. Бүгүҥҥү биригэ. Мэҥэ Хаҥаластааҕы суолга куттал суох буолуутун инспекциятын сотрудниктара күннэтэ суоппардарга сэрэтии үлэтин саахал тахсыбатын туһугар профилактическай рейдэлэри ыыталлар. Өймөкөөн оройуонун Үчүгэй сэлиэнньэтигэр Саҥа дьыл иннинэ саҥа оскуола арылынна. Ярославскай аатынан түмэлгэ «Не померкнут эти дни» диэн ааттаах проект түмүктэннэ. Бенсия орто кээмэйэ икки сыл иһигэр 20% үрдээн 23 534 солкуобайга тэҥнэстэ. Билигин үлэлиир бенсиялээхтэр 21 3 99 солкуобайы, онтон үлэлээбэт пенсионердар 24 тыһыынча солкуобайы ылаллар. Сантар буоллахха 2 023 сылга социальнай пуонда даанайынан Арассыыйаҕа бенсия орто кээмэйэ 19 625 солкуобай этэ. Инньэ гынан икки сыл иһигэр 4 тыһыынча солкуобай үрдээтэ. Дойду үрдүнэн билигин социальнай пуонда систиэмэтигэр учуокка турар төрдөн аҥаар мөлүйүөн пенсиялээх баара биллэр. Значит, типа объясняете, вы там заполняете, ага, ручку. Мэҥэ Хаҥалас улууһугар сыл саҕаланыаҕыттан 32 киһи эчэйиилээх суол саахала тахсыбыта бэлиэтэнэр, 9 киһи суорума суолланна. Мэҥэ Хаҥаластааҕы суолга куттал суох буолуутун инспекциятын сотрудниктара күннэтэ суоппардарга сэрэтии үлэтин саахал тахсыбатын туһугар профилактическай рейдэлэри ыыталлар. Бу ыйга тымныы халлаан хойуутуман турар ГАИ сотрудниктара суоппардарга суолга сэрэхтээхтик айанныырга скоростной режимы тутуһарга, массыына икки ардыгар дистанцияны тутуһарга ыҥыраллар. Халлаан тымныы кэмигэр ыраах айантан туттунарга сүбэлииллэр. Саҥа дьыллааҕы бырааһынньыктарга госавтоинспекция сотрудниктарга суолга кууһуруллубут режиминэн үлэлиэхтэрэ. Бүгүҥҥү күн туругунан Мэҥэ Хаҥалас оройуонугар уопсайа 32 суол саахала бэлиэтэннэ, ол иһигэр 9 киһи олохтон туораата. Бу сүрүннээн буллаҕына, утары массыына иһэ суолугар тахсан биэрииттэн буолар, бу ремень безопасности кэппэппититтэн буолар, скоростной режими тутуспаттартан. Бу Мэҥэ Хаҥаластааҕы ис дьыала отдела саҥа дьыллар бырааһынньыктарыгар күүстээх усилениеҕа күүстээх усиление буолара бэлиэтэнэр. Ол оннуттан саамай грубое нарушение ылбытым бу итирик туруктаах суоппардары ремень безопасности оҕону оҕону таһыы быраабылатын көрүөхпүт. Убаастабылаах суоппардар суол быраабын тутуһун, суолга сэрэхтээх буолун, бэйэҕитин харыстанын уонна тулалыыр дьоргунун эмиэ харыстаан. Ахсынньы 23 күнүттэн Кэбээйи оройуонугар Сиэгэн күөл, Сэбээн күөл хайысханнан кыһыҥҥы айан суола арылынна. Билигин манна 10 тоннаҕа диэри тимир көлөҕө айан көҥүллэннэ. Бу туһунан Саха сирин суолларын салалтата иһитиннэрэр. Кыһыҥҥы айан суолугар тимир көлө уйугун, суол билэрин ирдэбилин тутуһары санаталлар. Киин куорат республикатааҕы маҥнайгы нүөмэрдээх балыыһатыгар үөрүүлээх түгэн тосхойдо. Ол курдук суукканы эргиччи үлэлиир лучевой диагностика киинэ арылынна. Саҥа киин специалистэр тиийбэт Саха сирин ыраах оройуоннарын олохтоохторугар быраастар суһал түмүктэрин рентген чинчийиитин оҥоруо. Аныгы олох ирдэбилигэр толору эппиэттиир оборудованиенан хааччыллыбыт киин чинчийиини чопчу оҥорор кыахтаах түмүгү быдан түргэнник таһаарар. Маны тэҥэ киин иһинэн рентген түһэриилэрин харайар архыып арыллыа. Бу центр сыала суруга диэн бу уһук хотулар оройуоннарбытыгар көмө буолар. Онно үгүс оройуоннарга быраас тиийбэт. Ол иһин бу мантан бу саҥа информационнай технологиялар көмөлөрүнэн бу аннараа уһуллубут рентген снимогы, компьютернай томография киэнин биһиги бу биһиги специалистэрбит мантан олоронунан описание оҥороллор. 17 тыһыынчаттан тахса тас дойду олохтооҕо Саха сирин социальнай уонна култуурнай адаптация киинин өҥөтүнэн туһаммыт. Тэрилтэ бу сылга арыллыбыта кини сүрүн сыалынан тас дойдуттан киирбит дьоҥҥо Арассыыйа территориятыгар сылдьыы быраабылларын, сокуону, олохтоох култуураны, үгэһи, абыычайы билиһиннэрии буолар. Маны тэҥэ нуучча тылыгар үөрэтэллэр, оҕолору эмиэ. Бу сылга үөрэҕирии курсун биэһэн киһи ааста, мантан төрдөн бырыһыана нуучча тылын билиигэ тургутууну ааста. Деген 25 сылтан хаҥа ирдэбил киирбитэ. Оскуола киирэр оҕолор обязательно экзамен туттарыахтаахтар. Онно биһи үөрэтэбит, онно тас дойдуттан киирбит дьоннор эмиэ ВНЖ-га патент туттарарга экзамен тураллар. Онно эмиэ нуучча тылы үөрэтэбит. Уонна Федеральное агентство по делам национальностей оҥорбут лекцияларын биһиги ааҕан иһитиннэрэбит. Ол ону таһынан өссө консультация биэрэбит. Быйыл хас да улууска сырыттыбыт. Никодеммыт 16 тыһыынча тас дойдуттан киирбит дьоннору хаптыбыт, онно үөрэттибит. Өймөкөөн оройуонун Үчүгэй сэлиэнньэтигэр Саҥа дьыл иннинэ саҥа оскуола арылынна. Оскуола дьиэтэ Саха сирэ сүүрбэ биирис үйэҕэ уопсай республикатааҕы үтүө дьыала хамсааһынын иитинэн ыытылынна. Тутууга сүҥкэн кылааты оройуон сир баайын туһанааччылар киллэрдилэр. Үөрүүлээх оскуола арыллыытыгар видео-сибээс нөҥүө Ил Дархан Айсен Николаев кыттыыны ылла. Өркүтүллүбүт үрдээх үөрүүлээх түгэн буолла. Үчүгэй нэһилиэгэр алтуо миэстэлээх үтүө дьыала чэрчитинэн тутуллубут орто оскуоланы арыйдыбыт. Ол оскуолаттан 2010 сылтан аҕаланан тутута аҕаланан баран дьэ өр сылларга силигин хиппекке турбутунуттан бу биһиги көмүсчүттэрбит көмөлөһөннөр, биһиги правительствобыт көмөлөһөн Ил Дархаммытыгар Арсен Сергеевичка түгэнинэн туһанан эмиэ барҕа махталбытын тиэрдэбит. Биһиэхэ болҕомто ууран, биһи улуускабыттан бу бүгүн үрдээх быһылы үчүгэй көрдөрүүлээх түмүктээн эрэбит. Сунтаар иккис нүмердээх оскуолата бу күһүҥҥэттэн оҥорон таһаарбытын барытын атыылыыр, ону кытта бизнес тэринэргэ, атыылыырга эбии үөрэхтээһин тэриллэр. Ол туһунан Сунтаардааҕы корреспондеммыт Тускулаана Горохова Кобелянова бэлэмнээбит сюжетыгар көрүөҕүҥ. Цель бизнеса – это решение проблем клиентов, заказчиков. Хэллоуинская тыква уридывиден, а так. Цель надо делить э, по частям, как слона. Сунтаар иккис нөмірдээх оскуолатын бэһис класс үөрэнээччилэрэ бизнес уруогар теорияны үөрэтэ сылдьаллар. Ону кытта компьютерга хара хайыргиир уруһуйдарынан аккырыыкка, кырачааннарга кинигэ оҥоро баҕалаахтар. Онтон онус класс оҕолоро бу күһүн хомуйбут кытыаннарынан, туостарынан ойуур кистэлэҥэ диэн ааттаан хомурунньук оҥорон атыылыыллар. Сүүстэн тахханы атыылаатыбыт. Хүүрбэ икки тыһыынчаны киллэрдилэр. Уонна бу тохтообокко ярмаркаларга сылдьабыт, хакастар киирэллэр. Хэтинньи ыйтан оскуолаҕа эдэр бизнесмен диэн эбии үөрэхтэһэн тэриллэр. Бу дьарыгы экономист, бизнес-тренер Александра Иванова көҕүлээн оҕолор хайы-сах дьаармаҥкаҕа кыттыбыттара. Оскуола базатыгар туох навык иҥэ оҕолорго били идэҕэ үөрэтэллэрин туһанан бу хас биирдии оҕо бэйэтэ онтон бэйэтэ сатыырыттан бизнес арынан үлэлииргэ үөрэниэхтээх. Үлэ уруогар оҥоһуллубут барыта атыыга барар. Уолаттар билигин эт, килиэп быһар дуосканы уһана сылдьаллар. Күдьэх атылыыбыт иһин, кытыан, уонна туу оҥорор дьыл бу доска. Туу кытыан икки маһакка туу күдьэҕэ икки тыынча атылыыр. Үлэ учуутала Борис Николаевич арааһы барытын уһанарга үөрэтэр. Киирбит үптэн уолаттар бэйэлэригэр эмиэ харчы оҥостоллорун иһитиннэрдэ. Ити тулу тулугар оҕолор оҥороллор. Он тойбутун улаханнык атыыга таһааран эрэбит быйыл. Оҥорбут изделиебититтэн бырыһаннылар бырыһаннан биэрэбит. Эттун бырыһана отута оскуолаҕа хаалар. Денис Григорьев дьиэтигэр ийэтинэн лазер көмөтүнэн уһанан ааспыт дьаарбаҥкаҕа элбэҕи атылаабыта. Ийэм кытта оҥоробун. Оҥоһукка аҕыйах үс чаас иин ааһар. Онно үһээн лаахтык хайыахха наада. Өссө маныктар оҥоробут. Бу курдуктары. Холобур, чайный домиктар, ключницалар под заказ дьиэ оҥоһугун сөп. Мантан саас агро хайысхалаах оскуола былаана киэҥ. Бу хайын лааҕыр кэмигэр от хомуйан чайдары, фито набордары оҥорон атыылыахпыт пока идеялар бааллар. Оҕолор хэтинньи ыйтан бу маннык хаар күрдьэр күрдьэҕи алтан оҥорбуттара. Онуоха үһү ааспыт дьаармаҥка батарбыт эбит буоллахтарына, бу дьаармарка аны үһү оҥорон атыылыыллар. Тускуана Горохова Кобельянова, Сунтаар улууһа. Ярославскай атын түмэлгэ «Не померкнут эти дни» диэн проект түмүктэннэ. Проект итинэн Аҕа дойду улуу сэриитин ыар кэмнэрин кэпсиир араас быыстапкалар турбуттара. Сүрүн экспонаттарынан мэтээллэр, саллааттар тус маллара, фронтан кэлбит суруктар буолулар. Проект түмүгүнэн түмэл үлэһиттэрэ быыстапкалар туруутугар кылааттарын киллэрбит дьону чэстээтилэр, кэлэр сыл былаанын сырдаттылар. Быйылгы проектыгар өссө бу холобура биирдиилээн дьоннор эрэ буолбакка муниципальнай музейдар кытыннылар. Тыһынча үс мал туран ааста. Сэбиэскэй Союз геройдара Федор Хлопков буоллун, Владимир Лугинов, үс герой, Бүлүү геройдара, аны таһынан Федор Кузьмич Попов курдук биһи бу киэҥ туттар геройдарбыт турдулар. Таатта улууһун бастакы кулубата Өксөкүлээх Өлөксөй бииргэ төрөөбүт убайа Иван Алексеевич Кулаковскай оонньуулаах Уйбаан төрөөбүтэ 160 үбүлүөйдээх сылын түмүктүүр тэрээһини бу күннэргэ биир дойдулаахтара Дьохсоҕон нэһилиэгэр тэрийэн ыыттылар. Манна оонньуулаах Уйбаан сыдьааннара, аймахтара кыттыыны ыллар. Таатта улууһа тэриллибит 1913 сылыгар бар дьон оонньуулаах Уйбааны бас-көс киһинэн талан улууһу салайыыга эрэли итэҕэли сүктэрбит. Бу сүгэһэри ылынан оонньуулаах Уйбаан үс сыл иһигэр улууска икки кылаастаах училищены, эмтиэкэлээх биэстэр пууннарын бырааба дьиэтин туттарбыт сирин үөлсүтүүгэ, суол оҥоһуутугар, быстар дьадаҥы дьон оҕолорун үөрэххэ сыһыарыыга үгүс үлэни ыыппыт. Дьохсоҕону кытта ыкса ситими тутар дьоһун дьоммут оонньуулаах Уйбаан сиэнэ Клара Трифоновна Нэһилиэк сайдыытыгар сүҥкэн кылаатын иһин бэлиэ туһааннааҕа буолла итиэннэ оонньуулаах Уйбаан хос сиэнэ Леонид Романов Дьохсоҕон нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо аатын сүктэ. Атын дьоннор салайааччылар, тэрилтэлэр этиилэрин хайдах курдук сыана биэрэллэрин наһаа элбэхтик иһиттим, наһаа долгуйдум, үөрдүм уонна үрдээн махтанабын. Бачча сыл буолан баран, 160 сыл буолан баран бу кэлэн аата ааттанан эрэр диэн норуота дьоно, дьон орута нэһилиэнньэтэ хайдах курдук сөбүлүүрүн, ытыктыырын туох суол кини үлэтигэр, үлэлээбит үлэтигэр сыл сыана биэрэллэрин истэр сүрдээх долгутуулаах. Ини-бии Кулаковскайдар сиэннэрэ, сыдьааннара бу үөрүүнү үллэстэн улуу дьоммут ааттарын үйэтитэр, манна туһаайан киэҥ ис хоһоонноох үлэни ыытар, тарҕатар, чинчийэр дьоҥҥо дириҥ махталларын эттилэр. Клара Трифоновна, Дора Васильевна, Леонид Павлович 2006 сылтан Дьохсоҕон оскуолатын бастыҥ выпускнигар ботуччу суумалаах стипендияны туттараллар. Үлэ, үөрэх үгэнигэр сылдьар стипендиаттар өрүү ситимнэһэр дьонноругар бу күн махталларын тиэртилэр. Оонньуулаах Уйбаан туһунан, кини тус олоҕун туһунан, үлэтин, хамнаһын туһунан ити холобура аан бастаан баһылык буолан баран концепция бастаан оҥорбутун игин итини үрдээх үчүгэйдик инник курдуктары киһи саҥаттан саҥаны билэн иһэр холобура сыл ахсын. Онно бу ол ити этэн аһарбытын курдук холобура стипендия ыллым онон бүттүм эрэ диэн буолбатах эбит. Киһи үйэтин сааһын тухары холобура бу эппиэтинэс оҥостон бу кырдьык даҕаны бу Оонньуулаах Уйбаан диэн кимий, кини тугу үлэлээбит хамсаабыт киһиний диэн киһи иһиммиир хайдах даҕаны төһө даҕаны атын эйгэҕэ үлэлээтэргин киһи иһиммиир инник удумаҕалатан иһиммиир билэн көрөн бу маннык тэрээһиннэргэ кыттар буолар эбит. Хос сиэн Леонид Романов дьонун алааһыгар Амыдайга ини-бии Кулаковскайдар түмэл уһаайбаларын тутууга санаатын үллэһиннэ. Манна бар дьон көмө буолар баҕатын эттэ. Жанна Бурмистрова, Степан Атастыров, Таатта. Күнүскэ онуммут итинник аныгыскы пиргэ көрсүөххэ диэри.